Аммаҕа айан суолугар уулуссаларга быһылаан тахсыбатын инниттэн ГИБДД сотрудниктара үгүс үлэни ыыталлар. 2015 сыл түмүгүнэн оройуон үрдүнэн аҕыс суол быһылаана таҕыста. Мантан иккитэ киһи өлүүлээх. Сэрэтэр үлэни күүһүрдэр инниттэн суолга куттал суох буолуутугар инспекция сотрудниктара анал акциялары, патруллары тэрийэллэр. 2015 сыл түмүгүнэн Амма улууһугар айан суолугар уулуссаларга аҕыс суол быһылаана таҕыста. Манна икки киһи суорума суолланна, тоҕуһа эт-хаан эчэйиитин ылла. Суол быһылаана тахсар биричиинэтэ араас, суоппар буруйуттан эбэтэр суолга сатыы сылдьар дьон сэрэҕэ суоҕуттан тахсар. Ол курдук биир сыл иһигэр 2421 киһи административнай миэрэҕэ, ол иһигэр 122 суоппар арыгы иһэн баран уруулга олорон бырааптара быһылынна. Операциялар буолаллар, олорго биһи бу суоппардарга особо ити уруулга итирик туруктаалар ини мантахан массовай биребекке тахаммыт үлэлэһэбит. Биир сыл иһигэр улууска 1156 техника кэлэн учуокка турда. Сыл ахсын массыыналаах дьон ахсаана эбиллэн иһэр. Ордук кэрэ аҥаардар уруулга олороллоро үксээтэ. Маныаха сокуоҥҥа уларыйыылар киирэннэр, ыстараап да өттүгэр сыана биллэ үрдүү турар. Бу туһунан суоппардар туох санаалаахтарый? Сокуон кытаатар эһэ булан туох диэн утары барбаппын гынан баран син биир любой суоппар ол быраабатын тутуһуохтаах ба. Отрицательное отношение с повышением штрафов. Тыа сирин олохтоохторо саҥа тахсар уларыйыылары хаһыат, телевидение нөҥүө көрө-истэ сылдьаллар. Онон кэнники кэмҥэ арыгы иһэн баран уруулга олоруулара балачча аччаата диэн бэлиэтииллэр. Тенденция к снижению бара турар. Дьон иһин хайан эрэ былаах. Уже хармааҥҥа да оҕуста билин арыгылаама тутулуннахтарына праватын быһар түргэннээх суут 30 тыһыынча штрафтанар. Суол быһылаана тахсыбатын инниттэн хас биирдии массыыналаах суоппар, пешеход суол быраабылатын тутуһан сэрэхтээхтик сылдьара ирдэнэр. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Михаил Имшанов, Саха телевидениетэ, Амма.